Ahamuktada mayambu taram oksari loinan senar sena ngasi thaga chagadur video sa masi akhoi gi lamdam sigoina akhoi gi maitai kanglup ki oina tangai fodana khangde adraba dugumba mane aduga akhoi gi inkhaloriba naharol singna yamna question tawba dugumba mane habatare ai gi channel sida akhoi gi pakhang sabi kyana comment tawbirpa dugumba mane madu lokhochabani madu de akhoi gi yek salai sigi matang ne habatare tasina mukiding asi lokhochagudur bise akhoi gi yek salai tarike manungda maruina akhoi mangang salai ja mangang yek salai sigi matangda semjage tawjabani habedi ma ki maramda khara thamjaraba matungda sagai singjigi maming matha singja adusoi thamjage tawjabani maramdi kaigina haba matamda aigi channel sida akhoi pakhang lisab singna hangbirak paje masa masadi mahaki sagai dugi matungina mahakse kari yek salai no habedi khangjaba habi tare aduga mahakna khangna jariba mija masidi mahaki sagai budi khangaga karamba yek salai objano habje khangda bhai tare aduna mabani se yek thona bra thona da bra question je dum lakna bhai tare yek thona bagi matang da sumaina kari makha thamjarba da hai tare gadi yek thona ba hai dana akhoi gi metai gi thaina digi aduguma lai hak tak tagi chanar pa amal lai hai tare ning thau gi hak tak tak su adugumati akhoi gi ahak pa kaino ma thammaga lak bhai tare athingba ma thammaga lak pa maduda akhoi gi sagai amaga longna ba ya da ba hai dana amal lai madu ba khoina yek tinaba yek salai yek thokna ba haitare adamaina haini ado hariba athing batham baje masi kari kari no habaje ai chora phakha panjaram ge ai ge mamang ge video to su sigi matang dadi adum akop pakhara adum yaw khrabane ngasi ge dai chora phakha thamjage madudi yek tinaba sairuk tinaba pi tinaba pen tinaba lainung pen tinaba mungnaba amadi ngakna ba haribisneba sigumba athingba kharlai habitare sagai masen launarappa matamda habitare sagai amaga launarappa matamda yek tinabara natragana sairuk tinabra pi tinabra pen tinabra habase thire e habitare adu hariba athingbaja sige maraksita khwaidi ki maru oiribse yek tinaba harisine yek tinaba harigadi karino haiba matamda akhoi mangangi adugumba yumnak sagai mayam lairije sigi sida moi sagai masenje launarappa habitare habadi mangang manungda chanba sagai singi launa leina agadi madu yek tinaba kawe isam samna haribada akhoi luwang da su sagai masen luwang manungda chanba habitare mokhoi mase launa agadi mokhoi yek tinaba dum kawe adu khwaide maroi se sini aduga sigi si launa leina agadi akhoi thani gi ahalaman na haibiram habitare masi adum achum basudum oiba adugum khalai madu de khoi mokhoi je launa leina dana lai khragadi macha kaubugumba aduga asoi angam yaubugumba natragana khoi punsi tienbugumba oigale hadana pirame aduga mokoina launa lainaraba matungda mokoina lai khoiram mokhopaje habidi apopu khoiram mokhoppa matamda mahi phangde hadana sumaina haibirame adugumba kaya laiba maramna athingba thamamban habitare pakhang laisaba singina khangdabadigi akhoi sagai amaga launarappa matamsida mokhoi ji yek tina oiramagadi isam samna harabada akhoi mangangi da atomga ahan themga habitare nupijin atomo helaje aduga ahan themje nupa helaje ba ada mabani se nungsinabadigi launa laina halaseba adu itade mokhoi mangangi ki manungda chanmane aduna yek tina ba habidu kaweba adana mokhoi goina phattaba khara athingba pirambudagi matungina mokhoi macha kawbuni khangde asoingam yawbuni khangde asoingam habidi akhoi mokhoi polakpa macha masujida asoingam yawba habitare adugumba oigalle hai aduga punchi tien ba habje akhoi nupa pije punchi tien bugumba adugumba oideni aduga mokhoi mahaki charon se mut ba habitare adugumba lai edana thani halaman sing hairambani masi ngasi gen haron singna thajadabadi yai adugo sije adum ayambadi chummane habse ai myam thamjage aduna sigumba se ngak na chamina se ngasi ge video se lokhat chaduse mangang goine lokhat chage tawjabani aduga matung tarakpada luwang khuman sumaina yek tare se sige matang su mathang lokhat charke ngasi goine lokhat chadusina mangang gini mangang hairi bi yek se masi inga gi tara mangani pamba thanin numita akhoi khoiram nei habitare maroina akhoi mangang gi yeksing manung chanba sagai singya sije akhoi inga gi tara mangani pamba handaki je masida dum akhoi lai thong ha khoiram na bane akhoi su mangang ni habidi ai je thodam ni habitare thodam je mangang yek oi ado akhoi su handaki inga gi tara mangani pan buda akhoi lai thong ha ga hai lai katran khotana mayam khoiram nei habitare masi mangang yek ta chaliba aduguma sagai mayam amagi inga gi tara mangani pam sida ayamba dum loi tong nei habitare aduga mahaki masudi angang bune se mayam hena khangbira magane akhoi firanda akhoi angang buna mathak khangni bise mangang luwang khuman lakpadik matungina adumai thambane na adum haibani aduga mahaki laidi thambal angang bune haidana haibi
hayna thamcheni ngana sareng angangba haibase akhoi mayanglenda angangba chenba haidana sumai hai aduga thangjina chak thang haidana haibani aduga singdi sai hariba sing asini aduna hariba mangangi ai chorapka sumaina maroi bhai tare khangde ada bhai tare khoina laitin khorma matam su akhoi apokpo khoiramba adana ama leiko akhoi sagai apokpa na khoirami bise ai je thodam se mangangni adu tare ga akhoi thodam apokpo khoirma matam da sigi hojiki darkar laiba singje hai tare maroi ba singje masi katpa khangde akhoi leida akhoi thambalanga kalagade mahi adum phangagani adugumna akhoi hai desu thamchet kum kalaga su dum mahi phangani hai tare nga da sare angangba mayangni angangba chen ba habani siju dum phare sigumba haiba tare akhoi apopo kharma matamda mangangi oina sigumba tangai fadaba khangde ada ba haiba tare mahi phangge hai targa de dumaina lei adumagna sumaina pirambane masi gek taren makki oina sumaina makhan makhan lei ngasi ain lokho saribisina mangangi lokho chabani loina na aina ahamda haijaning bede akhoi yek amada on khiba sagai mayam si leiko mangangi oina sumayam lei habadi sigi sagai je mangang da leirambadigi sigi yek sida changkhre natra luwang de changkhre adu changre habdu mane aduga sigi palakpu matam jida akhoi lohong khongtong matang lakpu matam da habitare yek thona bi matang je masida hana mangang oiramaga luwang do on khibani khangde adugumba am leire haina lawrase myam ado nupi sina karigumba mangang yeke sagai ama ohelase aduga nupa sina mangang hana oirambadi atopada on khiba samna da luwang da on khaba adugumba oire khalase ani ji yek thongna bra hanga matamda yek adum thongnayeba habidi ahamba hana leijaramba maki yeksa si laweba aduna simasu maroina khangde yada ba habitare on khre hargasu sumain long khongdom matang de mokhoy yek thonnaina adum longnai habitare adu kanagum kharana khogi yeng masen je longna da yadre karigumba khara degi mabani se nungsina budo kana tawbodi habitare mabani se longna da suwa yadre habidegi yek masen oibani na phatte na habidegi yek thawaina maming atopa mo onthoga hongna busu yawiko masigi matangdi ahalaman mayama dum leiri haib tare aduna akang hi mayam leiri makhoi ga dum tana biraga kamai tawbuna habdudi dum jeng biu haidana haijeri aigi ngasigi video sida in thaga sari bije khoi gi mangang yek ki manung chanba sagai singje masai mayam da usage pathokse ge haidana tawjabani mayam meng taminase ahambada akhongbam achuram atom ahanthem akhom ayekpam ahibam si star mamam pi si amakoi mangang di atopada changbagini atopada kai kai changge hadu horen last loira pagai pathok sarke mathangda chanambam changning chenbam charai mayum changning hanbam chaka mayum chanambam chanjanbam charoibam jingkham jirom chonjonbam choribam chongtham ningthoijam hawangthem hayingthem hawkhom hawdeijam hirom hemnam hodam ngathem hairang thokjom hairang khongjam hairom hairang laisangbam haibi thabam haisnam huirem huyengbam huirongbam huidrom ikwanthem ikoi sangbam irom chinam irengbam irumbam isienbam ipu sangbam kaisam kangabam kangasembam kangasangbam kambam kanghujam kayen paibam kaithelakpam kaithel paltabam kairen sangbam kaisam konsam kongacham kongpan kongbajam kongabam kontha haubam khamnam khamlang basangbam khangjarakpam khuriyenbam khunjahunba khundom khundrakpam khoisnam khoidongbam khongnam khoinujam khoirom khunjam khumunlambam khumun charapam khurailakpam khwairakpam khumun kairakpam lamlairakpam laikangbam laichanbam langpam laitem laitonjam lainram laisangbam langthem liusungbam ani sui banan se manadaba laichonbam laimasangbam laimapokpam laimayokpam layungsungbam lukram laisangbam lainaram loitam loitongbam laurangbam laukrakpam laurembam lauriyan lembam laurungbam lausambam laisongbam
ꯃꯌꯥꯡꯂꯥꯝꯕꯝ ꯃꯣꯏꯆꯥꯝ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯃꯌꯨꯝ ꯃꯨꯇꯨꯝ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯂꯣꯛꯄꯝ ꯃꯩꯔꯥꯟꯕꯝ ꯅꯥꯎꯗꯥꯝ ꯅꯥꯎꯊꯥꯝ ꯅꯥꯟꯗꯩꯕꯝ ꯅꯀꯥꯝꯕꯝ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝ ꯅꯥꯃꯣꯏꯖꯝ ꯅꯥꯎꯔꯣꯏꯕꯝ ꯅꯥꯏꯃꯣꯏꯖꯝ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯁꯪꯕꯝ ꯅꯥꯃꯣꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯅꯥꯃꯩꯔꯥꯛꯄꯝ ꯅꯍꯥꯛꯄꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯅꯣꯡꯊꯧꯖꯝ ꯅꯣꯡꯊꯧꯕꯝ ꯅꯣꯡꯃꯩꯀꯥꯐꯝ ꯅꯨꯡꯂꯨꯝ ꯅꯌꯥꯡꯂꯝꯕꯨ ꯃꯨꯇꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯃ ꯁꯪꯕꯝ ꯉꯥꯉꯣꯝ ꯉꯥꯊꯦꯝ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯝꯕꯝ ꯉꯥꯡꯈꯔꯨꯡꯕꯝ ꯉꯥꯉꯣꯝ ꯌꯨꯝꯗꯪꯕꯝ ꯄꯨꯊꯦꯝ ꯄꯨꯅꯥꯝ ꯄꯥꯎꯅꯝ ꯄꯥꯎꯄꯝ ꯄꯦꯕꯝ ꯄꯥꯎꯅꯝ ꯄꯤꯆꯤꯃꯌꯨꯝ ꯐꯝꯗꯣꯝ ꯐꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯝ ꯐꯥꯟꯖꯧꯕꯝ ꯐꯤꯆꯝ ꯐꯤꯖꯝ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯥꯕꯝ ꯐꯤꯂꯦꯝ ꯐꯦꯂꯦꯝ ꯐꯧꯔꯨꯡꯕꯝ ꯐꯤꯖꯥꯐꯤꯕꯝ ꯁꯅꯁꯝ ꯁꯟꯕꯝ ꯁꯟꯁꯤꯟꯕꯝ ꯁꯪꯒꯣꯜꯁꯦꯝ ꯁꯪꯒꯣꯜꯍꯟꯖꯕꯝ ꯁꯉꯥꯏꯁꯦꯝ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯁꯂꯦꯜꯃꯌꯨꯝ ꯁꯉꯥꯏꯁꯟꯕꯝ ꯁꯥꯏꯈꯣꯝ ꯁꯥꯄꯝ ꯁꯥꯏꯔꯦꯝ ꯁꯥꯅꯧꯖꯝ ꯁꯥꯇꯣꯛꯄꯝ ꯁꯔꯨꯡꯕꯝ ꯁꯅꯥꯁꯥꯕꯝ ꯁꯅꯥꯋꯥꯏꯕꯝ ꯁꯤꯡꯈꯝ ꯁꯤꯡꯈꯥꯔꯥꯝ ꯁꯤꯡꯈꯪꯕꯝ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯅꯥꯝ ꯁꯤꯡꯉꯝ ꯁꯤꯡꯉꯝ ꯁꯦꯔꯥꯝ ꯁꯣꯌꯥꯝ ꯁꯣꯔꯦꯟꯁꯪꯕꯝ ꯁꯣꯔꯥꯝ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯁꯨꯈꯥꯝ ꯁꯥꯇꯣꯛꯄꯝ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯇꯥꯏꯖꯝ ꯇꯥꯏꯃꯆꯝ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯖꯝ ꯇꯥꯌꯨꯖꯝ ꯇꯥꯌꯦꯟꯖꯝ ꯇꯣꯏꯕꯤꯖꯝ ꯇꯣꯟꯕꯝ ꯇꯣꯅꯥꯕꯝ ꯇꯦꯟꯁꯨꯕꯝ ꯇꯈꯦꯜꯂꯝꯕꯝ ꯊꯪꯒꯥꯡꯁꯥꯕꯝ ꯊꯤꯡꯅꯥꯝ ꯊꯤꯡꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯀꯥꯄꯝ ꯊꯣꯉꯥꯕꯝ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯇꯥꯕꯝ ꯊꯧꯗꯥꯝ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯊꯪꯒꯥꯁꯥꯕꯝ ꯊꯧꯗꯥꯝ ꯎꯔꯤꯈꯤꯕꯝ ꯎꯔꯤꯈꯤꯕꯝ ꯎꯔꯤꯄꯥꯝ ꯎꯁꯥꯝ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯋꯥꯡꯈꯩꯔꯥꯛꯄꯝ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝ ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯋꯥꯡꯈꯩꯐꯝꯅꯥꯝꯕꯝ ꯋꯥꯡꯈꯩꯐꯝꯗꯣꯡꯕꯝ ꯋꯥꯡꯈꯩꯂꯧꯔꯝꯕꯝ ꯋꯥꯡꯈꯩꯔꯥꯛꯄꯝ ꯋꯥꯔꯦꯞꯄꯝ ꯋꯥꯏꯔꯣꯝ ꯋꯥꯔꯦꯝꯕꯝ ꯌꯥꯉꯥꯝꯕꯝ ꯌꯥꯡꯅꯨꯌꯩꯕꯝ ꯌꯥꯡꯒꯧꯕꯝ ꯌꯥꯡꯒꯧꯌꯦꯟꯕꯝ ꯌꯦꯡꯈꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯀꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯝ ꯌꯦꯡꯀꯣꯛꯄꯝ ꯌꯦꯂꯥꯝ ꯌꯦꯜꯋꯥꯝ ꯌꯥꯝꯈꯥꯏꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯌꯥꯉꯧꯌꯦꯟꯕꯝ ꯌꯦꯟꯁꯦꯝꯕꯝ ꯌꯦꯡꯀꯣꯛꯄ ꯌꯥꯡꯒꯤꯔꯥꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯁꯣꯔꯦꯟꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯀꯣꯟꯁꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯥꯡ ꯌꯦꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁꯅ ꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁꯤꯡꯗ ꯎꯍꯟꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯑꯍꯜꯂꯣꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁꯅ ꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯣꯜꯂꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯡ ꯌꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯇꯥꯔ ꯃꯥꯔꯛ ꯄꯤꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯦꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯉꯥꯡ ꯌꯦꯛꯇꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯦꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯒꯩꯅೋ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯦꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯩꯁꯦ ꯆꯅꯝ ꯆꯅꯝꯁꯦ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯆꯔꯣꯏꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯍꯦꯝꯅꯥꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯣꯝ ꯍꯩꯔꯣꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯍꯨꯏꯔꯣꯡꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯏꯄꯨ ꯁꯪꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯥꯛꯄꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯁꯥꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯑꯉꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯀꯣꯟꯁꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯪ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯊꯪ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯣꯡꯄꯥꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯀꯣꯡꯕꯥꯖꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯝꯅꯥꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯈꯨꯔꯤꯌꯦꯟꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯈꯣꯏꯁꯅꯥꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯉꯣꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯀꯪꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯥꯏꯇꯣꯟꯖꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯥꯏꯁꯥꯡꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯥꯡꯇꯦꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯥꯟꯊꯥꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯣꯏꯇꯥꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯌꯥꯡꯂꯝꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯪ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯊꯪ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯣꯏꯆꯦꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯥꯟꯗꯩꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯊꯪ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯊꯪ ꯈꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯃꯣꯏꯖꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯥꯎꯔꯣꯏꯕꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛꯄꯝ ꯃꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯊꯣꯡꯕꯝ
mangang luwang mathang angom ngangom mangang luwang mathang moirang ngathem mangang angom ngangom yumdabam mangang salang lesang them puthem mangang moirang pichi mayum mangang angom phairembam mangang khuman pijam mangang khangamba purisabam mangang angom chingkhambam mangang luwang mathang moirang sinam mangang khuman seram mangang angom sapam mangang khuman sairem mangang angom soram mangang angom mathang luwang mathang khuman taibungjam mangang khuman thanga sabam mangang khuman thongkapam mangang salang laksang tem urikhimbam mangang luwang usam mangang moirang mathang angom waikhom mangang luwang yangambam mangang luwang yangguyambam mangang khuman yumkhaibam mangang angom mathang moirang yensembam mangang khuman asumna akhoi mangang yekta leiba sagai khara haiba tare atopa yekta changkhibasing aduso ei pathokchabani masisu khangde ada haiba tare haibadi akhoi mangang yeksida leiba sagai singjida atopa akhoi yekta onkhiba samna harabada pichi mayumse angom ni haidana hoji hainer kani haiba tare adubo pakhang lesabasing gina yengapum batamda pichi mayumje samsam naibada akhoi nupa sina thodam ne harasi nupi sina pichi mayum ne harasi pichi mayumje makse angom ne hairani bako ahambadi asengbadi mase mangang oidine ba aduna lohong khongdong mai matang yang pamatam de ani je yek thongnai ba yek thona de habi aro yek thona do habadi ahaba magi iseng sengba adugumba horofam haiba tare ko magi apok pokpa horofam je masi lawgani ba aduna mabani je yek thokna ba haide oidine ba habadi thodam ga pichi mayung je amana atopa yek onjaraba oitargasu mabani yek adum thoknai haiba tare masima tangai fadana khangde ada haiba tare aduna yek amadigi yek amada onkhiba leiragasu long khongdong matangdadi magi ahamba horofamje masi lawnai haiba tare masine khoigi mitei goina yam maroi haiba tare mangang yekki adugumba sagai sing adu ai pathokchabani masi yam maroi haidana khanjarga semjaban haiba tare asumna ngasi mangang gi oina lakhot sakraba matung tarakpada lemoriba yek taruk tasu ai mathang adum marmakta adum video adum hapchar ke haidana haijari video ase haubudigi loib fabu yembiriba channel sing channel sina haninga litna thagat phungdoksari ngasi gi oinati matang saida lusinjarege kanglei pai mana yaifare